Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. So programu yokomokoma programu yosangalatsa programu imene timaitcha kuti disability forum kapena kuti tikambirane za ulumali. Timakhala kuyenda madera osiyanasiyana kumakacheza ndi anthu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana kuti timve mbiri yawo, komanso timakhala tikucheza ndi mabungwe osiyanasiyana kuti timve kuti akupanga zotani pofunitsitsa kuti umoyo wa anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ukhalanso ndithu umoyo osangalatsa. Lero tabweranso ndithu ndi zabwino zokomokoma zimene anzathu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana kapena samakhudzidwa kwambiri nkhani za ulumali akhale ndithu ali inspired pa Chingerezi kuti zinthu ndithu ndizotheka. Dzina langa ndi Messi Mazen, ndithokoza ndithu pa kamera pali Joe Somera. Menda nenera kuti lero ndithu tadza ndi nkhani yokoma kwambiri ngati somene mwandionera kuti ndi chimwemwe pati cheze ndithu ndi mmodzi mwa anzathu amene ali ndi ulumali komano akupanga ntchito yotamandika kwambiri. Tikhe tikumva nkhani yake komanso tikhe tikumva kuti pano patsopano zikuyenda mwamtundu wanje. Tikulandireni mama. Zikoma kwambiri. Dzina liji? Ine ndi Bridget Banda. Kwathu ndi ku Kasungu. Kale kwathu kwenikweni Chiradzulu koma ndasamukira Kasungu. Tiye Wimbe. Ine ndi panopa ndikuchita ntchito ku Feloma ngati country coordinator wa Abilis Foundation. Banja kwathu ndabadwako ana 8. Pa ana 8 amuna awiri akazi 6. Wa ulumali nalikondeka. Wina ngafusa kuti ulumali wantundu wanji chifukwa zimavuta kuti ife silikonapo ulumali uli wonse. Ulumali woyamba tithaula kuti dwarfism umene timaucha kuti munthu amene ali wafupi, munthu wafupi. Komanso tine kuti pa dwarfism palinso condition ina imene ili ngati ya health wise kuti ndinabadwa ndi mafupa ofewa kwambiri. Kotero kuti ndimatha kuchoka, mafupa amatha kuchoka pa nthawi inayi yonse. Osadalira kuti kapena ndagwa kapena ndapanga china chilichonse amatha kungochoka. Komano mafupa akuti anangobadwa ofewa kwambiri kuti ali brittle ndi amatha kukhala ma fractures at any time. Kotero kuti moyo wanga wakhala umenewo kuchoka ndili wang'ono. Komabe makolo samazindikira amangoti mwana amene amakhala ndi fracture. Kwambiri timatha kuona ngati mwina umasewera ndi utali careless pena pake amatikalipira betili ang'ono umatani we kuti uzivulala chani. Komano mmene makula ndimatha kuona kuti komatu ine ndakhale ndikuvulala koma mmene ndavulalira mwine sikundagwa. Komano chifana kuti ndikuyenda fupa lija lachoka ndikuyenda ndimatha kupeza kuti ndakhala pasi chifasi ndimatha kupondesa kwambiri vuto ndali nyendo. Anthu akamabwera makupeza uli pasi pacha amaona ngati unagwa ndikuchoka. Pamene kuchoka kuti kumachitika before kugwa. Koma chifoti zimakhala zovuta kwauza anthu. Ndeni makhabe ndikumakalipiridwa. Komano moyo wakhala choncho mpaka na primary yanga yonse. Unali moyo wovuta chifukwa kuti zimene zinaulesa kuti kuchoka kwa mafupa ako kapena condition ya mafupa ofewayo achipatala kutero kuti ndimene apangisaso kuti munthu une ndikhalenso kuti ndi short stature, munthu wafupi. Kotero kuti kufupika kwanga ndi chifukwaso cha nature ya mafupa amene ndili nawo akuti amatseka sanga kutalika pa age yaing'ono kwambiri. So kwa makolo anga zinali zovuta kumvesesa chifukwa ndikafunsa kuti inuyo ntabadwa simunaona ndi mwana akhala wafupi. Komano mwana ulife simadziwa chilichonse chifukwa kumwana kumakula bwinobwino. Kuseza kuti ntangofika age ina yake kukula kutalika kuja kulangosiya chifukwa cha ujeni ya mafupa amene nali nawo. Ndeno moyo wa sukulu unali wovutirapo chifukwa amene unali kuti makhali ma fractures ndi nthawi zambiri wapezeka ndikuyendera ndodo ndikuberekedwa nthawi zina ndikachita ndikuyendaso. Nde sukulu yanga inali yodukaduka koma mwachisomo cha Mulungu kuti Mulungu anangondipasa nzeru kona kuti ndimatha nthawi zambiri ndikavulala kuchoka ndili wang'ono. Kuchoka mwana asiya kundipanga maplasta ndikakulala. Kena kunamba kuchoka no mafai mchafumu anamba kumali mangilira imene amaitcha skin traction. Skin traction treatment yake makhayo ndi myezi 2 uli mchipatala atakumangilira usakuyenda nekuti chilichonse kupangira pamene pompanja kusamba ku toilet chilichonse myezi 2. So ndali kuchoka primary moyo wake wakhala umene kuti nthawi yake myezi 2 uli mchipatala anza kuphunzira.
komabe ndikapita kukajoyina anzangaja ndapeza ndasitoleraso ineyo kwa anthu amene ndaphunzira nawo manambala anga amakhala pakati pa 5 ndi 1 pomwe papa kwa anthu amene ndaphunzira nawo maprimary aboma osati maprivate ine ndali ndakula kumudzi kwenikweni so ndichipatala kuti mulungu anangondipasa nzeru zimenezo zokuti ndikhale miyezi iwiri mchipatala komabe ndimakapeza kuti sikulu zikuyenda standard ndinavutira apo poti ife ndakala ma 80s tinabwerezakobe kangapo komabe ndimangokumbukira kuti chaka chomaliza chimene nalemba standard 8 ndinavulalaso temu yomaliza yolembera mayeso ija ndinakhala mchipatala miyezi iwiri ndipo siku limene kuti wiki amawa ni mayeso amanebo mayi anga anachita kuthawa nani mchipatala kuti amezilira papa tingonyamula akalembe mayeso ndipo sinangochitikabe kuti process inachitika mpaka tinangonyamuka chifairo cha kuchipatala kungothawa nacho kuti ndikalembe mayeso kuti amangonditenga panchinga ukandowesa mayeso ndikalemba mayeso ukandisiyaso kunyumba mpaka nalemba mayeso tinangopanga zoti ndisayende nsanga mpaka nataona kuti mwendo wakhazikika zinali zovutabe kuti zitonzo zimakhalapo madziwa moyo woti nkukula ndiwo wamfupi ukufika standard koma ndekuti ukuoneka ngati kamwana kaza kafolo azanga amandiseka ndikamaenda zimakhabe zosapasa ulemu zita komanso mwina ineyo kwambiri azanga amakhala anyamata atsikana azanga samakhala nane bize kwambiri chifukwa chani chifukwa kuti nakasanu tikamakula timakhaso ndi nkhani zofanana zogawana zazimwezi zachani koyenda so zimene zoti ena feso zimezo ndi nature ya ulumalume tinayi nawo silimapanga nawo ndili mwina ndikawerenga kuti anzanga primary mwina ndi mmodzi olawira atsikana the rest amakhala anyamata azingiso anyamatawo ndimakhala timagwirizana kwambiri kwa anyamata mbiri zasukulu amakhala nazo bize chifukwa choti klasi tazeruka nalimo timagwirizana kwambiri ndi anyamata samene amakhala kuti klasi mutaiya ndamene analanzanga kwambiri primary inadusa ndipo chaka chimene chitinanthawira muchipatala mayeso ake nakhoza pa Chamba secondary school Chamba secondary school kukasungu so ndaphunzira ngakhale kuti so ndizomwe zona kuti anthu amakhala ndi ma attitude osiyana ena amakona ngati fiti chifukwa kuti miyendo yangayi mwina panopa ikuoneka chonchi koma chifukwa kuti mwina ndinapangidwapo ma operation koma kuti ntalenga chithunzi changa cha nthawi imene ndili ku secondary kachani inali yopindika kwambiri zoti ukamaenda lwani limakhala mululu imawawa kwambiri koma no ululu jona khanga ndiwakhazikika mwa ine kuti inali part of me zona kuti anthu amakhala opanda ululu lesi limadziwa ndazazi ndikira after operation kuti kuti munthu usamakhala pa mtendere chonchi komabe ndaphunzira moti anthu amatha kukhala ndi zimenezo ili ndi fiti mmene amalingalira ena aonese makhaliro oneka kuti sakusangalasidwa nawe pakati pawo komano kaishu kuti nali ndi ochitabe bwino muzero kamapangisabe kagulu kena kanthu koma ndiyandikirabe ndikumakhala kuti tikupangira zinthu limodzi maisha angapo amene makumbukirako ndi amene mwina ndi standard 7 ndinachoka sikulu ina kupita sikulu ina ndimadziwa kasungu ero iye pakasungu ndachoka yakumudzi ndabwera kwa mkulu wanga tsiku loyamba limene napita ku sikulu na standard 7 mkulu wanga anandipanga interest kuti pita ndi anzako mtakalowa mklasi aklasi teacher anangolowa nkundiona anafunsa kuti kodi kamwana kakabwera ndi ndani muno ndezanga ujaleza kuti ndiwamo muno ndiwa standard 7 anamukalipira kuti zomatengana kumabwera nawo kuno kunyumba uliishi bwana kwambiri kumabwera nawo klasi muno ano pakana nandibweza nabwerera kupita kunyumba the next day napita ndankolo wanga ukapanga konfimu kuti munthu ili ndiwa standard 7 ndiwa mkulu amene ndi zina mwa zimene zimachitika kusoza kuti aphunzitsi nawo amakhala ndi picture yawo ya munthu kuti apange understand disability yanga panayipo okuta ana asukulu nawo amakhaso ndi picture yawo kusoza kuti mwa nthawi iliyonse pamene chikuchitika ndili malo anyuwani kumakhanga kuti ndili muzulu chifukwa anthu amandiunjirira kumandiandana lodani iyi ndi gogo iyi ndi mwana iyi ndi chani zinthu ngati zimenezo zomwe penaso zimakupangisa ngati ungokhala nyumba babe ndimathokoza kuti makolo anga sama ndisiya pa nyumba ndimayendabe mapanga chilichonse fika ku secondary form 4 yanga
nditalemba ndinakhoza ndi 20 points and imene ikhale 2002 yeah so ndinakhozera ku ndakhoza 20 points la nthawi ija yoti tikumalemba ma entrance ndinapita kukalemba entrance ku NRC ku Lilongwe and first choice yanga inali nursing chifukwa chani nursing chikuona kuti ndakhala kwambiri moyo wanga chipatala ndeka moyo kama nursing kaja kama ndipasachili kwambiri ndasankha nursing ndikachoka ku entrance kwauza nkulanga kuti ndapanga first choice nursing ana ndikalipira kuti iwo ndizimakosi zimene zopa ukanapanga makosi ena mwachisomo cha Mulungu entrance ija ndinakhoza ngakhale kuti anthu azathu anapita ku makochini kuchani kunali kumuzi kuti kunalibe kochini modi nepa tebulo mmene nakhala polemba entrance nyamano nana ndifunsa kochini yako mapangira kutiko iwezo kumadabwa lero kochini ife ndikama zomwe tinalibe kwathu za kochini kulibe akuti komatu ansanu onse muno ndalapanga kochini nde inuyo how sure are you going to succeed nakuti ibola ife talemba tinapita ku nyumba ifa tizola kuti ngapita ku university ndikaona ngati ku university kwa anthu andalama munalibemo mutu mwangamu komano ndikamava kuti graduation ya university yani basi ndo makadi chidwi tena ngoi napeza kuti nthawi yoti akutenga selection ija kunesi nkuja nditenga pokayamba school andi kuti nditsimikize kuti kwathu kunali kumudzi kalata ya ama kupasa ni kalata yoti takutengani ile kalata kwathu sina fike kolera kuti zinangochitika ndachoka kumudzi ndabwera mtauni kani mazamanga chani ndikuma ndiwina kuti ufasika bwanji kuno asama kunesi nipa yapa sukhala bwanji so anthu omwe aja anapeza kuti anangondipasa ndalama mtauni mamuja kulipitirira ukaone kuti azako akupanga chani mama wake ukafika kuchasema kuti anthu ayamba wiki omweyo analasana yambe kalata yanga asinafike kumazanga usanandira makalata ya ndi pamene ndapita kukayamba kunesi nde hazi sangalalo tapita ku university tinangokhala wiki imodzi ma classes akuluakulu ku university kuja kundita naso anditana napeza panelo ndiphe anthu almost 6 akutuza kuti ataona kuti ndi mmene disability yako ilili kosi yathu sungathe kutani kuipanga nde kunali kukambirana koma zinalizo ndivuta ine kuti ndachoka kumudzi ile makosi sinjadziwa kuti kosi chani munangoika posa chifukwa unaona ndinangosankha chifukwa cha kukhalisa ndi malesiwo zoti kosi imatani kakumatani mutu manga kunalibe ndenkhani je nakambirwa inali nthawi yondiwawisa kwambiri pankhani nakambirwa mwina kwa mwezi koma nthawi yonse ine klasini malowa ma assignment yangu KCN nalembako kenako panama dzanditana kuti tapanga decide kuti ubwerere ku nyumba tabale tikakapanga ma arrangement ku University of Malawi ndio tisakuita naso mukapanga program ndimapanga ine sinithemele nali jeno timango amba limodzi mwina masiyana mabe nali jeno nditose ne zinachitira ndichoncho ila nthawi wawa kwambiri kuti nchisangalalo chijama sino chikangosanduka soni mali kaganiza ndibwerere kwathu kumudzi anthu akuti ndi ku university ndakadole ndakhala pakhomo chitozo chake chikakhala cha mtundu wanji nde Mulungu anangounikira kuti malo mopita kumudzi kwathu ndinapita kwa mkulu wanga kumene kunali ku Pcholo nakakhala ku Pcholo nde kuti nthawi yonseyi imene nanditengera ngati chaka ndili kumadikirira kuti kodi anthu andipanga kusinga liti ndi pamene mwina pamene ndinapeza nako ndi bungu la Fedoma la Makoha anthu aja anakhanga andipangako motivate kundipanga ashiwa kuti chiyesesa kulimbana ndi university office kodi uli mama tenga selection ya changa chinachi ilebe consideration sana ndipase kuti kodi ndilowera sinatengera a ministry nthawi imene kwalembera aku university kuti mukwena mupereke ndikupasa 20 days mkhale mutamulembera Bridget ndikumuwuza kuti alowera kutiko nthawi imeneyo ndithu nkhani natuluka m'manyezi pepa nde ndili pamene nkalemberedwa kalata kuti tsopano ndipite ku Chasa College ya ndi chaka chinachi imene ikhale ka 2006 pamene nakamba ku Chasa College Bachelor of Social Sciences nthawi anthu yonse sitimagawa kuti social work kakani timangoti social sciences chimene timapanga kwambiri ndinapanga sociology ndi demography ndithu moyo beso wa ku college nawo unaliso vuta kutengera kuti college life
imafuna kuyenda kupita ku library and library yathu ilibe ma lifters ndekuti makhala kukwera ma step kukwera mwamba kutsika zimangotenga kuti ndachita mwayi kuti nthawi imene makamba ku college akali kuti amakoha atha kundipangira facilitate kuti ndili ma operation ku Betty Kiwa International ne napandula ma operation ndali first year ndikapita ku school pa holiday ndimakhala kuti ndili ku operation yake ndekuti anayenera kuika zitsulo ndekuti miyendo yangayi anayika zitsulo anayika zitsulo mkatimu ndekuti sokuso kuli zitsulo ndekuti ndimakhala kuti ndikamachoka uku amayi anga akandidikira uku akupita ku nyumba ine ndikupita ku school maenda pa wheelchair kumapeza mabuku azanga mwini wake analipo azanga yena anapanga salamu nde amatha kundipa sabe kunali solisose amatha kundipa samwa yoti ubwereke buku kudzera ku resource kuti amatha kupereka kuti utakutenga overnight akhale buku la overnight nthawi zambiri makhala osapindula makhala atopa magolise kundiwereka mamawo kumabe panala azanga ambiri amene ndakubili there for me kundipangira photocopy akaoto information iyi ili scarce akaipeza mango panga photocopy kuzandipasa mbinje tuwerenga so moyo wanga wa first year second year saname unali wovutilame kwambiri nthawi kuti ndimango defender aitake fikati ku defender careful kuti bora careful isatani kumabe ma grade anali wovutilame first year second year ndinapesa kuti ndabwereza pazifukwa zina zimene zinachitika ndikhaniso yaikulu iyo ndikakutamba because between lecture wina ndi ine so ndinafikaso mpaka ku council chani so zinapeza kuti ndabwereza second year kenako third year ndikupeza kuti naneso ndatopa nazo napeza kuti ndi mimba ndikambe kuti anthu ena mwina mwake adusapo kapena adusa mmenemo achacho kuti moyo umayenda motani napeza kuti ndili mimba napanga withdraw nakakhala ku nyumba mwana kubadwa kenako ndakayambaso third year kumaliza fourth year panova nyamata wangayo ali form 3 nyamata ndikuwankula form 3 ndi mpaka namaliza fourth year ndili fourth year grace week kali grace week ndeuti wiki yoti wiki yama tukamba navula laso so zinatengerabe aku university Union kuthamanga ndi ma pledge plus nthawi imene amatika pa Unimed medical scheme inapangidwa request ndalama yanga yonse yako Unimed plus zimene anthu anapanga fundraise ma pledge chani kundipangira facilitate za operation ya ku Betty Kiwa so ndapeza wiki yomweyo anandichosa kuchani kupita ku Betty Kiwa kanipanga operation 2-3 days ndimachoka ku Betty Kiwa napita ku school amayi anga akupita kuti akupita ku nyumba ndili ndakangofika wiki yomweyo ndimakafika ku school wiki yomweyo mayeso ayambika kale anthu anandipemphabe kuti bwanji ungopanga withdraw zambileso anabwera anthu osiyanasiyana malecture plus a student union mabenanana kuti ayi ine ndilemba kumene naliko nane ndimawerenga nde ine mayeso titani ndilemba nde mayeso amene nalemba nasiya pepa la limodzi limene likafuna kwambiri nalibe material ake analoti ndikufunika ndipite ku computer so kuti ndizovuta ndi situation ndangochoka kumene ku operation imene nana kulisha mulo mzali pase gifati so ndimene zinakhalira mpaka nalemba kuma third year fourth year magrade anga anali abwino ndithu ngakhale kuti sinafika pamene ndinkafunapo komano magrade anga anali abwino ndithu mwina nthalala kuda kuti moyo wanga ndi umenewo wa school kenako mwachokano mabwera ku Fedoma kuti mugwira ntchito. How has been the transformation now? Abo ndipo ndisafira somero kumaya kusana lile kwa mabagala. Ndipalanga sana liko na yana alira. Zinalizo njoye sami. Ngakhale kuti gala napitabe ikamwe kanyoni nali bendera mamodi ile kundifusa kuti photo ya kugala ndilibe imodzi. Kwa naloti sili banchito komanso makolo anga sangatso kuti panga support. Modi mukuti za gala magula zovala chani fe kunalibe bora taka vala gala.
chimene chinangolisangasa nchota university analisokera gauni yanga anakanyeza ineso magazani makwati zikusomera kuti magaona chamakala akulu anakanyeza ndikusoka hapo ndiamikire university kalipo akuvala meza ndithu kumene koko alusa makakonda aso kwa mene anthu amakakanganira kuti ayi akakali special for Bridget. Yeah, so koma moyo unali wowawa tikamaliza nthawi kuti ntchito yavuta kupeza lero ndinamaliza 2010 have struggled with life abonde mudziwa kuti ndakasinja ndikamwana akanapanga zanga kuti ndipanga zaka yeah ndiri ndikamwana aka life inali yapenda kutoka 2010 ntchito sinapezeke kwambiri chomwe ndimaona cha negative attitude imene anthu ali nayo ndikunena kuti negative attitude chifukwa malo awiri ola atatu amene anayesako kundipasako mwayi wa ntchito ndinamba kugwira ntchito chankatika ndatola kuti zimene ndikupanga sizomwe amayembekezera anafika pona kuti koma meti nkakuona poyamba silimayembekezera kuti ungapanga izizi tinkalakaka kuti tikubwezi koma no apa tikudabwa kuti ndipamene kupangaso ntchito mmene ife silimayembekeza kuti ungapange choncho ndi pamene mada kuti kukhanga negative attitude inapanga affect pamene ndapanga ma application ma interview ambisi koma lo chimene chacho ndikungomona munthu nkungomona amene akuonekera anthu amakhala ntima kuti tingamuvutise timulembe ntchito tizimpasa busy ma interview ambiri mu government koma ndito ntchito singatani chimene chimawawa chinacho ndimakhala kuzuzu ndimatha kuchoka kuzuzu interview ni ku Blantyre drama yalowapo no refund komanso uje ndijasosana kuti zafika modi I gave up kuti azikukwambirire ndasiya chifukwa ndikungolowesa ndalama zanga pakalibe chimene chikuchitika chaphinda pasaka zonsezo choka 2010 kufika panopa ndingaloli ntchito imene ndagwirako inali ya private sector teaching ndakhala mphunzitsi kwambiri ndaphunzitsa kwambiri ku Padre Pio secondary school ngati mphunzitsi wa ma sciences mathematics and physical science ndaphunzitsa ndithu kuchoka 2010 mpaka 2021 umekonde aphunzitsani mapoli mulali mu private sector ndipapanga bekuti I was underemployed sikuti ndachapeza ntchito yochani private drama inali yoti basi mola kupeza chakudya ndi mwana ndisavutike kumalo ndekuti Fedoma sopano ntchito ndekuti ayipeza 2023 last year September ndipamene sopano ndapakidwa employed ati country coordinator wa Abilis Foundation. Okay. Chabwino, menemo ndimetucheza ndi Bridget. Andinkhani. Andinkhani ndamu inspired. Kwambiri, I'm inspired. Ndekhaso kumachira pakoma kuti kodi izi kuenda bwanji. Mwina tatilongosolerani pang'ono pokha kuti ndino country director wa moti chani pacha? Ka Abilis Foundation. Abilis Foundation. Mwina tatilongosolerani kuti mumatane ku Abilis Foundation yanda Fedoma. Abilis Foundation ndi bungwe limene labwera kumene limene likupezeka mu office ya Fedoma. Ntchito yake ndikupereka ma grant. Tikali ma grant ni ndalama zimene zikuperekedwa kwa magulu a anthu aulumali kuti apange ma project awo siyana popanda kubwezerapo chiongola dzanja. Popanda kubweza ndalama. So bungwe ili ndila ku Finland. Headquarters zake ili ku Finland. Ndipo ndalama zimachoka ku Finland Ministry of Foreign Affairs. Limene mapereka ndalama ku Abilis Foundation. Igwira ntchito maiko ambirimbiri Tanzania, Malawi, Mozambique. Kwanza tukanamba kale koma ifeyo chifukwa cha zina ndi zina zimene zinalipo zosayinirana imene kwamba 2018 koma yapeza kuti tayamba 2023 tikumafuna mabungwe amene ali kumidzi well known kati well known akhale kuti andikakalata kuwavomereza kanka certificate kaya mafumu amadziwa kaya adisi amalidziwa bungwe lija kuti azipanga apply drama zimene zikuyambira 21st track imene ili maximum of 5,000 euros tikabwera ku Malawi kuno ndekuti nji about 10 million pangani project magulu ngati gulu munene kuti muzipanga chani ndipo bwera ndi budget tini mafomu amene anthu amene akungofira mafomu amene ndekuti ndalama zija zimachoka direct kuchoka ku Finland direct ku account ya gulu lija osali ku Fedoma koma direct ku account ya gulu lija likamba kupanga project yawo
Feloma ine ngati office yanga imangopita ukaona kuti kodi zikuenda bwanji, ma receipt akuenda bwanji, kodi zonse zikuenda mmene zikufunikira. So ndalama imene mabwera ku Feloma imangokhala for office work. China chilichonse ndalama imapita direct ku magulu. Ndeti kufuna kwambiri magulu amene ali ku midzi. Kwambiri ndikulimbikisa ku midzi chifukwa magulu ena amene ali akulu matauni mwali ndi njira zambiri. Amatha kupanga ma proposal olongosokaje. Komano abisi kwambiri kufuna inapanga simplify mafomu awo kuti munthu wakumudzi atheso kupanga apply. Nde balina tikachoka 5,000 euros balina really up to 15,000 euros. Imeti maicha regular. Ya regular yo ndikuti tikaipitisa ku Malawi yani kwa chaka kwera 35 million that around. Yomwe tikulimbikisa mabungu amene ndokhazikika komanso ndi ma audit report kuti ndamene angapanga apply. Kulina ya special imene greater than 35 million ma 60 chakuti po amene mabungu akenda akulu ma project dota takuthaza kazi ngapo akupanga. So ndizomwe tikupanga ngati Feloma under Amis Foundation. How does it feel to be a country director, country coordinator? You are coordinating the whole country. The whole country from Musanje to Karonga, Kitipa, that side. Bridget! Yeah, of course I cannot say how does it feel as of now, because the Bella Market is much a kanga in the Kulota. You can think of the life I've been in. Yes. Yeah, so Zango Pesca Pesa Kanchiro, Kamene Bella, kutoka pasi, Kango Pesca Pamamba. Komaso, I think you make this actually one big really. Kungo nitenga kulitakule mbanchiro. Hayo mwe kunalulendwa ku Ethiopia. Kungo joka zilizalisina lote hapo kuli nikakwenda ndege. Kungo joka kuli anditenga mwezi omweho. Ethiopia. Ola mtambo. So ndima nena beka bali kuli makanga ndipena ngati kuchichi kwa kuli zenu bazubani kapena ni chifasi nimembekeza. Nafika bodi I really lost hope. Vanhu amene mwina akundidziwa bwino akundiona chitoka chakachantha chomwechi. Nyezi ngati nafika pona kuti zichazona kuti munthu amatha kudzipha ine mapanga understand chifukwa ndikuona kuti naphunzitsa mpaka 2021 ntchito inatha ndi contract yathu. From 2021 I've been without any work kufika apapa zinafika poti ine am really stranded, I have nothing, and that time ndekuti mwana wanga ndikumulena uja ali ku secondary. Nafika poti I was really stuck. Komano ndimathokoza kuti Mulungu I ninjira zake. I had to talk to one person and then naona kuti I think mavuto anga ndiuze uyu. And that person suggested let us put it on Facebook. Tingothandizana tikupangire ya rent ndi zina ndi chakudya for now. But it was estimated to be 150,000. Kuti ate ndipangire izi 150,000 timpezere munthu ichi kwa kuona kuti is under stress kwambiri. Komano I can tell you kuti people had to contribute up to 2 million. Ndipamene naona kuti people are there and zichazimaoneka ma Facebook zichazoti achantithandizana ni 1,000 it really helps. And amachoka forum hii akupeleka ku forum hii at the end of the day it came up to 2 million. Of which panopa mwina ndalama imeneyo inayembo ndilipa ntchito ndagula chimanga chambi chimene magazi kuti ndigulisa komanso chanthandizana anthu ambiri ndi njalayi mmene ndili kuno. I was taking the same maize mapasaso mabanja ena amene ndimaona kuti azangaso ali patipo. So that's why ndikuona kuti ndikamaona position iyi pena pake ndimakhala ndikudzidzimuka kuti is it really me, komano it's something chachikulu kwambiri andi pena so makhala overwhelmed ugeza kuti am I going to really do what is expected. Kumakanga ndikuzaopa balikala koma zanoda Mulungu wathu samanama zitheka zichitika andi zikuchitika. Sinofuna makonofusa kusaona kuti uthenga umene ungapite kwa anthu amene ndulumali. Komano ndikuona ngathi kuti uthenga onde wapereka kala papa. Wapereka kale mawu omaliza. Mawu omaliza ndongoona kuti zonse ndizotheka. Andi moyo wathu wa anthu aulumali muli zopsinja zambiri. Tilimbikire zopsinjazo sizizalephera. Komanso mwina pano panthauna kuti azathu amene akukula pano ali mu generation yona kuti bora maufulu achathangata menyedwa ako zina ndi zina ngati zomwezedwa kumasukulu zochani anoti zinthu pano pa munthu angamweze. Ya komano zopsinjabe zilipo koma tiyempingopilirana. Kuseli kwa zopsinja kumene kumapezeka kuti kulishani kuli malango. Mulungu amatha kumva pempheraso kukhale patsogolo amatha kumva chosowa chako
ndipo pangakhalise kazitha zaka zingati chijoma zapeza pano pamene nimadzauza anthu ife ayihadi kutero anthu mmafola mosiyanasiyana zange kulibe pano ziko mukwambiri mlandithandiza pano pasopano mulungu atisunthira apa unapeza kuti anthu ena asopano amazana kuti sopano ndiye waduphira pasogolo so moyo limene umapangira kuti mulungu akafuna kukukweza pena amapanga zodabwisa tiye ndingolimbikirani zopsinja zimene tikumana nazo moyo zisatilepherese zisatibwezere mbuyo kati chedwa bwanji kaza anthu apezeka kuti ali kutsogola zaka zathu amaliza college fedya kani ku secondary chisakhale chotiletsa tilimbikirebe chifukwa chimene tikuyenda kudzafikira tidzafikira mafosa awiri uli ndi zaka zingati wano ine panopa ndili zaka 41 mwana wako ndo bwino zino kwambiri bwino kwambiri swafupi hayi ndipo ndili ndi awiri ndachilambo za mmodzi kenako panatha zaka 8 wewe ali ndi 8 years nalo ta zabanja zikuti kuti zakanika zaka zanga apa zikupita ndipange mmodzi ndapanga mmodzi panopa 7 years Bridget ani listakali ndi chimwe aticheza ndatokoza Bridget imene ndimene chozandi ndi Bridget nkani basa chidi kwambiri sinufuna kuonjezera kapena sokudyetserapo ngati mufuna zoti Bridget azabweresa kudadzati kambiri mene wafuna kozeramu kuti ndi nkhani zambiri zimene akhoza kumati kambira pano pa program wathu sosiyanasiyana kapena ngokhala ndithu basi mlendo wathu wa tsiku ndi tsiku timireni foni pa 088 1120414 ma 8 awiri ma 1 awiri 20414 kama mmeneso mwina amukonera kanema namba yake ndithu ili chapakona penipeni pakanemapo mufuna mwina Bridget akupangeni inspire kapena mwina akupaseni malangizo kapena mungofuna mumve kuti nanunso mwina mungodusa munyengo zimene Bridget anadusa mufuna mumvetsetse mukhoza timbira tikhoza kulumikizana ndi Bridget kuti mwina akuzeni kandi pa phone ka mumpeza ka mutani komano mungofuna zoti mupangide inspire kuna kuti ukhandi ulumali kapena so mwina kudusa munyengo zosiyana ngakhala mulibe ulumali ndizotheka unoti mukhoza kupanga overcome dzinanga ndi Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.